Амалхъом адӕмы ӕмгуыстад рапарахат кӕнын ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсын. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт цӕуы социалон амалиуӕггӕнджытӕн бизнес-тур. Йӕ архайджытӕ афӕдзы хуыздӕр социалон проекты ӕркасты 15 уӕлахиздзауы ӕмӕ финалисты бӕстӕйы хуссарварс регионтӕй. Культурон-ахуырадон программӕ у цымыдисаг ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Уазджытӕн радзырдтой нӕ республикӕйы гӕнӕнты тыххӕй. Амалхъомтӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты социалон куыстуӕттӕ. Бизнес-тур бацӕттӕ кодтой социалон амалхъомады райрӕзты центр, экономикон райрӕзты министрад, Ростуризм, наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрад ӕмӕ Россия страна возможностей платформӕйы ӕххуысӕй. Сегодня социальное предпринимательство является, наверное, очень такой значимой, существенной стороной поддержки малого бизнеса. И правительством Российской Федерации уделяется большое внимание. И глава республики очень погружен в эту тему. Это не просто бизнес, это не только бизнес, а может в большей степени бизнес, который рождается из потребности помочь людям, сделать что-то, чтобы облегчить людям их ситуацию. Это и культурные проекты, это и социальные проекты, которыми вы занимаетесь, и этнографические, и так далее. Социальный бизнес-тур был запущен в этом году. Мы являемся пилотным регионом по адаптации, по проведению этого мероприятия с 17 по 19 октября. Основная цель этого социального бизнес-тура заключается в том, чтобы социальные предприниматели создать одно сообщество и чтобы они общались между собой, чтобы делились опытом.